إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа хьагойту вайна аятехь дуьйцуша, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхин волу муьлхха пайхамар а, церан карахь цхьаллиг цхьа хӀума хилла ца хилар. Аьлча стаг кӀелхьарваккха, къайлаха дерг хууш, гӀуллакхна таханлерчу дийнахь хьенехана къайлаха дерг хаар, хин дерг хаа, иза ша берриге пуьташ бу. Дала ша базбина бахкийтина болу пайхамаршна а, Ӏалайхимуссалату вассалам, цхьаллиг цхьаьна ца хиъна къайлаха дерг. Дала шена хаийтинарг бен. Дала шена хаийтинарг бен. ولا يظهر على غيبه أحدا. Цхьаллиг цхьаьна гучу ца йоккхуш ша шен къайле, боху Дала. Цхьаллиг цхьаьна шен къайле гучу ца йоккхуш ша. Амма ша реза волчунна шена луург хоуьйту ша. Реза волчунна шена луург хоуьйту. Иштта пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, Дала муӀжизаташ луш хилла, цхьадолу хин долу хӀума хоуьйтуш хилла. Масала, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, эхарт де маца хир ду аьлча, шена ца хаьа аьлла цо. Я хьуна. Амма билгалонаш йийца аьлча, билгалонаш йийцина цо. Цунна мичара хаьина уьш? Дала уьш йовзийтина цунна. Даджал вогӀур ву, Махьди вогӀур ву, Ӏалайхиссалам, тӀаккха Ӏийса вогӀур ву, Ӏалайхиссалам, тӀаккха цӀе ер ю, малх бузера хьалабер бу, тӀаккха бохуш и хӀумаш хаийтина. Кегий билгалонаш йийцина, яккхий билгалонаш йийцина. Аьлча и къайлаха долу хӀума ду иза, Даджал вала къайлаха хӀума ду. Иза хин долу хӀума ду, аьлча къайлаха долу хӀума ду. Дала иза хаийтина. Махьди хаийтина, Ӏалайхиссалам, Дала Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цо хьадисехь иза аьлла. Иштта кхидолу хӀуманаш а. Амма шена луург шена луучунна Дала хоуьйту. Шена луург. Ца луург ца хоуьйту. Вуьшта Дала ша ца хаийтахь, къайлаха дерг хецна хууш цхьа а вац. Амма хӀинца шена цхьа хӀума хаа бахахь, цхьамма таханлерчу дийнахь, я селхане хууш вара бахахь, цигахь бух хила безар бу. Я Къуръан чуьра аят, я хьадисера. Къуръан чуьра аят дацахь, я хьадис дацахь, цхьана хьенехо шена цхьа хӀума хаа бахахь къайлаха дерг, я цхьамма доцучунна хаа бахахь, цо бух бало безар бу, ша иштта и хууш ву аьлла, Къуръан чуьра я хьадисера. Цо и бала ца бахь, цо буттуш берш пуьташ хуьлу, Далла тӀе кхуллуш ерг цо цӀе хуьлу. ХӀокху аято гойтуш ду хӀинца Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оццуле вазвина ша вайтина волушехь, къайле цунна ша йовзийтина ца хилар. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا. Ахь дӀаала, хӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цу нахе: хьайгахь дац долахь хьайн син бан я пайда а, я зе а. Хьан долахь хӀумма доций дӀахаийта царна. Хьо ша ваийтина пайхамар ву, пайхамаралла ду хьоьгахь. Хьоьгахь долуш долу дарж хӀун дарж ду хьуна аьлча, хьайн Дала хьайга даийтина долу къамел, хабар, омар, нахьюн, и дӀадовзийтар, дӀакхайкхадар. И хьан болх бу, амма къайлаха дерг хьайна ца хаьа дӀахаийта. Хьан карахь я пайда бац, хьан карахь я зе дац. Шен карахь пайда, шен карахь зе хиллехьара, цо, масала, шен доьзалхо валийтина хир вацара. ХӀуъу дина хир дара цо, шен доьзалхо ца валийта. Масала, цуьнан йоӀарий белла, радияллаху анхӀунна, цхьа ФатӀимат йоцург. Цул хьалха. Цуьнан иштта кӀентий белла, кхиале, кегий болуш, цул хьалха. Цу массо а хӀумано хӀун гойту? Муьлха дас я муьлха нанас шел хьалха шен доьзалхой болуьйтур бара. Къаьсттина пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дийр дацара. ХӀунда аьлча пайхамаран дог, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттар а кӀеда, къинхетаме ду, кхечу наношшера, кхечу дайшшелла а. فبما رحمة من الله لنت لهم. Хьан Делан къинхетам хилар бахьана долуш хьоьх, хьо доган кӀеда вара, мерза вара хьо. Цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а сардам буллуш ца хилла шен доьзална, я нахана, я оьгӀаз оьхуш ца хилла, я етташ ца хилла. Оццул къинхетаме волуш волу иза, шел хьалха шен доьзалш дӀабахана, цуьнан цхьа ФатӀимат йоцург, радияллаху Ӏанхум. Цо хӀун гойту? Цуьнан карахь цхьаллиг цхьа дика я пайда хилла ца хилар. Цундела Дала меттахь боху: «Къул», ахь дӀаала цаьрга, массаьрга дӀахаийта, хьо пайхамар хиларх: «Ла амлику ли нафси нафӀан ва ла дарра». Хьайн карахь дац, долахь дац я пайда, я зе хьайна айхьа дан. «Илла ма ша Аллах», Аллахьна лууш доцург. Аьлча хьуна пайда хуьлу Аллахьна луучул а, хьуна зе хуьлу Аллахьна луучул а, я цуьнан пурбанца. Амма хьайн карахь я иза вара дац. «Ваттахазу мин дунихи алихатан ла ямликуна ли анфусихим дарран ва ла нафӀа, ва ла ямликуна мавтан ва ла хьаятан ва ла нушура», боху Дала. Цара лецира шайна делой, шайн карахь я зе, я пайда доцуш болу, я эхарт доцуш болу, я дахар, я валар доцуш болу, цхьа а хӀума карахь доцуш болу, и цӀуйш дела лецира цара шайна, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, я пайхамарший карахь, я авлияий карахь, цхьаллиг цхьаьна карахь я дика дац хьуна дика дан, я вон дац хьуна вон дан, я къайлаха цхьаллиг цхьа хӀума а ца хаьа царна. Я къайлаха цхьаллиг цхьа хӀума а ца хаьа царна. Ша йолу къайле Аллахьехь ю. Шена луучунна, шен пайхамаршна Дала и хаийтина, и меза тӀехь чекхдаьккхина. «Валав кунту аӀламул гӀайба», юха дӀаалахь цаьрга. Хьо валахьара хууш къайлаха дерриг. Кхо хӀун гойту? Пайхамаре дӀаала боху Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо хууш валахьара къайлаха дерг. ХӀун гойту цо? Къайлаха дерг хууш ца хилар. «Ластаксарту минал хайри», хьайна айхьа диканиг хуьлуьйтур дара ала шорта. Хуьлуьйтур ма дара, мила ву шена диканиг хила ца лууш, шорта диканиг хуьлуьйтур дара ахь. Масала, хӀун меттехь юхкур яра ахь, кхузахь са ер юй хьайна хуу дела. Амма догахь юхкур яцара ахь, цигахь зе хир долу, хир дуй хьайна хуу дела. Амма таханлерчу дийнахь хӀума юхкуш оьцуш зе хуьлу, пайда хуьлу. ХӀунда аьлча хьуна ца хаьа. Хийла хӀума а оьцу стагана зе хуьлу. Амма цунна шена зе хир дуй хаьара, цо и дийр дарий? Дийр дацара. Масала, я тӀаме воьду. ТӀаме вахча, хӀун меттехь иштта хӀоккхул дӀакхелхар буй хаьара, цо кхузе хӀиттор бацара. Кхузе тухур юй хаьара, цо кхузе хӀиттор бацара, тухур йоцче, кхетар йоцче хӀоттор бара. Амма хьуна ца хаьа, мича хӀун кхетар ю. Цундела хьайна гуш долчу кепара дӀахӀотто ахь хӀума, дӀахӀиттабо ахь. Цундела Дала боху: «Валав кунту аӀламул гӀайба», дӀаала цаьрга юха а, хьайна хаахьара къайлаха дерг, хӀун дика, хӀун пайда, мичахь зе, мичахь пайда хир бу хьайна хаахьара, «ластаксарту минал хайри», айхьа хьайна шортта дика хилийтина хир дара, «ва ма массания ссу», иштта хьайна айхьа вон хилийтина хир дацара, вон хьакхадалийтина хир дацара атталла. ХӀунда аьлча хӀокху меттехь охьакхетар вуй хаьа хьуна, догахь тӀекхетар юй хаьа хьуна, хӀокхахь цӀе ер юй хаьа хьуна, догахь са ер йоций хаьа хьуна, хьо цига а ца воьду, догӀург а ца воьду, хӀара ца до ахь. «Ин ана илла назир», иштта дӀаалахь цаьрга, хьо ва ма вац кхерам тосуш верг бен, ийман ца диллинчунна жоьжахати хир ю аьлла. «Ва башир», иштта кхаъ боккхуш верг а бен, ийман диллинчунна ялсамани хир ю аьлла. «Ли къавмин юъминун», иза шадерриге да ма ду, и шадерриге да ма ду ийман диллина болчу нахана. Иштта, масала, хӀокху меттехь Ибн Касиро даладо Ибн Ӏаббасегара: «Валав кунту аӀламул гӀайба ластаксарту минал хайр». Шена хаахьара къайлаха дерг ша дуккха а дика хилуьйтур ма дара бохуш долу дешин маьӀна доккхуш. «Ай минал мал», аьлча, дуккха а ахчанах шортта ахча хилийтина хир дара ша. Ва фи ривая, кхечанхьа дуьйцу: «Ла Ӏалимту иза иштарайту шайъан ма арбахьу фихи, фала абиӀу шайъан илла рибихьту фихи». Шена хиъчахьара хӀума йоьхкича, зе хир дуй, амма хӀара хӀума йоьхкича, пайда хир буй, ша и зе хин дерг юхкур яцара я оьцур яцара, пайда берг юхкур яра, пайда хин берг оьцур яра. Амма хьуна ца хаьа, айхьа и эцча, я зе хир ду, я пайда хир бу. Цундела сатуьйсуш бен хӀума ца до. ДӀахаийта цу кепара, «Ва ма массания ссу», я иштта хьайх, я айхьа гӀо хьакхадолуьйтур ма дацара боху, «ва ла юсибуни ал-факър», боху Ибн Касира. Я хьайх айхьа къела хьакхайолуьйтур ма яцара. Амма Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма-хаъара, хийлаза чохь яам я ялта доцуш, рицкъ доцуш, цӀе латош ца хилла цара. Беттанашкахь. Цо хӀун гойту аьлча, хьо санна яам яа лууш ву иза, хьо санна мац ло иза, хьо санна хьаг ло иза. Хьан болу лаамаш бу цуьнан, амма цуьнан и ца хилла. Цо хӀун гойту, цуьнан карахь я зе-пайда хилла ца хилара. Цундела Дала оцу аятехь боху, дӀаала, хӀай шен элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн карахь я зе-пайда боций, хьайна къайлаха дерг ца хаий, хьайн карахь дика я пайда боций, дӀахаийта царна, ийман диллинчарна ялсамане, ца диллинчарна жоьжахати хир юй, иза дӀахаийта царна. Хьо веана ву, ийман диллина болчу нахана уьш хьайна тӀехӀотта. Ца диллина, ца дуьллуш берш уьш хьуна тӀаьхьа ца хуьтту. ХӀокху аято тӀаккха хӀун гойту? Къайлаха дерг, зе-пайдий, кӀелхьарваккха гӀо дан, цхьаллиг цхьанна ницкъ ца хилар ша АллахӀ бен воцчунна. Цундела Дала кхечанхьа муха боху сурат Марьям чохь масал: «فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا». Иштта ша атта дина ма ду хьуна и Къуръан, боху Дала, ахь кхаъ баккхархьама, Делах кхоьруш болчу нахана ялсамани хир ю аьлла, иштта кхерам а тосуш, бакъдолчунца къийсалуш болчарна жоьжахати хир ю аьлла. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.